La tierra el Evangelio junto con el Señor. Para la evangelización del mundo entero se adelanta la misión Buenas Nuevas. Después de la pandemia, mediante online, mediante los canales, se va transmitiendo el Evangelio. El pastor Oxupar, de manera oficial, ha sido invitado por los gobiernos Israel, Malawi, Zambia, Zimbabue, Eswatini, Lesoto, Botsuana, Mozambique. En 7 países del sur de África ha visitado. Día 22, el pastor Oxupar se ha encontrado con el presidente de Malawi, Lazarus Chakwera. Él siendo pastor anteriormente, el pastor anunció el Evangelio al presidente, como también le habló acerca de la charla del intelecto y dijo que a los jóvenes de Malawi quería convertirlos como los mejores jóvenes del mundo. El presidente Chakwera dijo que el inicio de todo debe ser el Evangelio y la visión del pastor Oxupar y el propósito del desarrollo de Malawi coincide, como también ha prometido su apoyo y dijo que IYF quería que sea el ejemplo. El día 23, Pastor Oxupar fue a Zambia y se encontró con el presidente Zambia, Hakainde Hichilema. Han estado presentes el ministro de la Educación de la Juventud, como también han estado presentes los directores de la economía, y el pastor Oxupar había anunciado el Evangelio, como también había mostrado la planificación de 10 años del taller del intelecto pidiendo el apoyo al presidente, como también en el país de Eswatini se ha encontrado después de 3 años el pastor Oxupar. Este encuentro es el 7º encuentro y se han encontrado felices como cuando se ven un amigo y han hablado acerca de la construcción de que se está realizando en la actualidad, como también ha hablado acerca del centro de médicos y también acerca del edificio de la juventud. El rey dijo, no olvide orar por Eswatini. Dentro de Sudáfrica, Lesoto, Pastor Oxupar, que está con un programa diligente, se ha encontrado con Reche tercero, el rey. Después del 2009, esto ha sido el segundo encuentro, el pastor Oxupar anunció el Evangelio al rey. El rey, en Jeremías 31-34, cuando el pastor le compartió, dijo amén y aceptó el Evangelio. Luego, la mentalidad y el pensar profundamente en la juventud. Ha dicho que el pastor dijo que cambiaría a los jóvenes. Estuvo de acuerdo el rey y dijo que con todo el corazón apoyaría a la IYF. El día 30 de la mañana, el pastor Oxupar para encontrarse con el presidente Mokgweetsi de Botswana. El presidente Masisi dijo que para acelerar el desarrollo de la juventud había llamado al ministro de la Educación de la Juventud, vice y ministros. Ha presentado a los encargados y dijo que cuando fuere nos ayudarían. El pastor Oxupar había agradecido la bienvenida del presidente y anunció el Evangelio, prometiendo trabajar por los jóvenes de Botswana. El presidente Masisi había dicho que el taller de intelecto era muy sistemático y que de parte del gobierno, de manera directa, nos apoyaría. La última visita, Mozambique. La primera dama, Isaura Nyusi, que tenía gran interés acerca de esta formación. Esto se ha realizado a cabo de un interés de la prensa. El pastor Oxupar dijo que con todo el corazón trabajaría, como también mediante la formación intelecto. Dijo que los jóvenes tendrían la fuerza para vencer la dificultad, la aplicación y cómo llevarían a cabo la formación del intelecto. Han compartido. El pastor Oxupar ha ido a la visita de los países Sudamérica, Paraguay, Argentina, Brasil. La manifestación del Evangelio que surgiría allí, Paraguay, que sería el escenario del inicio. El día 30 de mayo llegó el pastor Oxupar y en el aeropuerto se ha realizado la bienvenida. El día 30 por la mañana, en la visita a Paraguay, Lo más importante, el encuentro con el presidente Mario Abdo Benítez, al momento se ha encontrado. El presidente Mario Abdo, a pesar de la pandemia, ha dicho que el pastor Oxupar, que trabajó por la juventud, realmente le ha dado la bienvenida de manera sabia, de manera saludable. El pastor Oxupar dijo que trabajaría por la juventud y le explicó acerca del libro del taller intelecto y pidió la ayuda al presidente para que los responsables puedan trabajar juntamente en ello. Y como el presidente está apoyando la educación de la juventud, dijo que el taller de intelecto también es de gran enfoque. 5 de junio, el grupo del pastor Oxupar ha llegado al último país de este viaje, São Paulo, Brasil. 3:30 en el Palacio del Presidente ha habido la entrevista. Mediante la sangre de Jesucristo, señor presidente, usted es justo cuando tenga un mismo corazón con Dios. Fuertemente Dios trabajará. Y de esa manera, con la vida de fe, queremos que usted sobrelleve el gobierno. El presidente Bolsonaro había hablado acerca de terrorismo en 2018 y dijo que había mucha dificultad por la pandemia, pero que a pesar de todo ello, Dios nos ha dado la gracia, como también al pastor que ha dado la palabra bendición por él y por el gobierno. Dijo que seguiría la voluntad de Dios a pesar de las dificultades. En el sur del Pacífico, Fiji, que muestra la belleza de la naturaleza, como también por guardar al pueblo, durante 1 año y medio han cerrado la frontera. Aunque las puertas estaban cerradas, se ha abierto de manera online las puertas del Evangelio y abriéndose las puertas del gobierno. El 2019 se ha realizado después de 3 años. El pastor Oxupar ha pisado Fiji. Y luego a continuación, a las 11 de la mañana, en la residencia del presidente, con el presidente Fiji, William Katonivere, se han encontrado acerca de del remordimiento del pecado. El pastor Oxupar, que descubrió la verdad, habló acerca de Romanos 3:23, anunciando el Evangelio. Y luego el presidente Katonivere dijo que creía que era justo conforme a la palabra. La manifestación del Evangelio se ha abierto más que cualquier otro momento dentro del plan de Dios. Las olas del Evangelio que no termina. Estamos expectantes por las flores del Evangelio que continúa. ¿Cómo están, señores? En el seminario bíblico continuamente están teniendo un momento feliz, ¿verdad? Viniendo aquí adelante, cuando veo el rostro de cada uno de ustedes, hay 2 personas que veo. Uno es el rostro del pastor expositor, otro es el ministro Shimon Sob. Cuando le vi por primera vez, verdaderamente, no sé cómo expresarlo, pero sentía tanta pena. Sí, parecía tan miserable, pero ahora él se presentó ayer en la ceremonia de publicación que él era el más feliz, que era la persona que halló la gracia, la bendición. Cuando nos encontramos con Dios, sea cual fuera la figura, la situación, cuando nos encontramos con Dios, somos los más felices. Hoy en esta tarde nosotros, en el Hotel K, hemos hecho la conferencia de prensa junto con el pastor expositor, junto con 1.300 cristianos, han venido los periodistas y nosotros hemos oído la palabra del pastor. Muchas personas nos acompañaron y estaban felices, contentos. Varios periodistas dijeron, Pastor, ¿qué hará en Israel ahora en adelante? Algunos dijeron, Pastor, usted realiza seminario. En el seminario, ¿en qué palabra se está centrando? En cada momento, la palabra de Dios que nos justifica, llegamos a oír, y continuamente aquella palabra nos dice que somos justos, que no somos pecadores. En gran manera estamos agradecidos felices. Esta noche también nosotros en el planeta somos las personas más felices ante el Señor. Nosotros vamos a orar y empezar este seminario bíblico. Es el directivo del IYF, Pastor I. Hong. Dios Padre que está vivo, esta noche también le agradecemos, le glorificamos al Señor. Durante los 4 días, durante en este Jamsil, mediante su siervo, hemos oído acerca del nuevo pacto. Y mucha gente que ha venido aquí, cuando ellos entraron, han venido con el pecado y estaban sufriendo en medio de la ley y en su vida, problemas de la familia, problemas de los hijos o por la cuestión de la enfermedad, sufriendo. En donde fuese no podía encontrar la felicidad y su corazón estaba en medio de la carga. En medio de este Jamsil cada momento, con el himno del coro Gracias, el corazón de ellos, usted trasladando hacia el Señor con la nueva palabra del nuevo pacto, ha guiado el Señor a ellos. Le agradecemos, le glorificamos, especialmente varios cristianos que han venido de varios lugares del mundo en cada momento, cuando ha dado el mensaje de felicitaciones. Hoy, oyendo la palabra, yo he obtenido el perdón del pecado aquí. Hasta ahora, enseñando a mucha gente. Yo he sido un líder que ha enseñado a mucha gente. Enseñé para que no cometa pecado, como también le he dado la ley y he cargado el corazón de ellos. Y los pastores bishop también estaban sufriendo, pero en cada momento la palabra que se iba anunciando detalladamente, cuando nos iba explicando paso a paso, dentro de la palabra estando el poder de Dios, a todas las personas que estaban aquí, mediante la sangre de la cruz de Jesucristo, todo pecado ha sido lavado y, Señor, usted los ha guiado con fe. Dentro de este estadio nos ha llenado el Espíritu Santo en el corazón de cada una de las personas. Usted ha permitido la gracia y estamos muy agradecidos. Señor, a la tarde en el Hotel K, más de 1.300 cristianos, como también han venido cientos de periodistas y han, especialmente en la Tierra Santa de Jerusalén, atestiguando el nuevo pacto. Aquella noticia al pastor habiendo oído, mucha gente se ha asombrado, como también el decano que ha venido del seminario Spurgeon, como también el mensajero especial del presidente de Kenia, oyéndolo. Hemos oído detalladamente cómo había predicado el evangelio al presidente de Kenia. En el corazón nuestro hemos estado muy agradecidos en el mundo entero a todos los presidentes. Esta palabra del evangelio usted nos permite, y a personas que están en un lugar alto o bajo, a sea quien fuera anunciando la sangre de Jesús, ya no queda el pecado de ellos, sino que usted lo ha guiado mediante la palabra de ellos. Mucha gente también ha venido al entrar, Señor, aunque no se había resuelto la cuestión del pecado. Ahora todos dijeron dentro, contentos de que habían sido lavados por el pecado. Uy, Señor, levantando a su siervo cuando anuncia su palabra. En esta noche también la manifestación del Espíritu Santo surgiendo en el corazón de todas las personas, con un nuevo pacto obtendrán el perdón del pecado y serán justos. Le agradecemos. Oramos en el nombre del Señor Jesús. Amén. Hay muchos pastores que han venido al exterior. Hoy esta noche, el pastor que vino de México, vamos a presentarle. Es de el presidente de la Asociación de los Pastores Unidos, Oseas Palau Herrera. Vamos a darle un gran aplauso. Bendiciones para todos. 하나님의 축복을 바랍니다. Soy el pastor Oseas Palau Herrera. 저는 호세아 팔라우 에레라 목사입니다. Vengo de México, lindo y querido. 저는 아름다운 멕시코에서 왔습니다. Reciban saludos de México. 멕시코가 여러분에게 문안드립니다. Dirijo una organización que se llama Interalianzas México, 저는 멕시코 통합 목회자 협회를 인도하고 있습니다. En la cual unimos a todos los pastores de la República Mexicana a través de las alianzas de pastores estatales y municipales. 저희 협회는 멕시코 전국 모든 주와 모든 도시의 목회자 협회를 통합해서 인도하고 있습니다. Y motivamos a todos los pastores a la unidad, al evangelismo, a la oración y a la capacitación de pastores. 예, 목회자들의 연합과 또 복음 전도와 목회자 양성을 담당하고 있습니다. La unidad abre puertas 목회자 연합은 많은 문들을 열 수 있습니다. Y nos ha bendecido conociendo a muchos pastores en la Ciudad de México 저희들은 이 협회를 통해서 멕시코 곳곳에 있는 많은 목사들을 알게 되었습니다. Y en cada estado de la República. 멕시코의 모든 주에서 Conocí a la Misión Buenas Nuevas 저는 기쁜 소식 선교회를 알게 되었습니다. Desde hace 4 años. 4년 전부터 기쁜 소식 선교를 알게 되었습니다. He oído el mensaje del pastor Ock Soo Park 박옥수 목사님의 메시지를 들었습니다. Y ha sido de mucha bendición para mi vida. 예, 목사님 메시지는 제 인생의 큰 축복이 되었습니다. Mis padres son pastores. 저희 부모님은 목사님들이었습니다. Toda la vida he estado en el Evangelio, 저는 기독교 가정에서 자랐습니다. Pero el mensaje del pastor Ock Soo Park 그러나 박옥수 목사님 전하시는 메시지는 vino a reafirmar 제 자신에게 다시 한번 확신을 하게 el 해주셨습니다. Mensaje de libertad que trae el Evangelio 복음 속에서 제 자신을 자유하게 해주었습니다. A través del sacrificio de Jesús, que es suficiente por su sangre, 예수님이 십자가에 죽으신 것은 그 한 번의 희생이 충분합니다. Y que ya no tenemos que hacer ninguna obra para poder sentir el descanso del Señor en nuestras vidas. 우리가 안식을 얻기 위해서 더 이상 해야 될 일이 없습니다. Y quiero motivar a todos los pastores, 제가 모든 목사님들에게 말씀드리고 싶은 것은 no solamente en México, sino en todo el mundo, 멕시코뿐만 아니고 전 세계에 있는 목회자들에게 하고 싶은 말이 있습니다. A escuchar al pastor Ock Soo Park, 박옥수 목사님의 메시지를 들으십시오. Al mensaje de salvación 구원의 메시지를 전하고 계십니다. Y dar gracias a Dios 그리고 하나님 앞에 감사를 porque 드리십시오. Dios está levantando su ministerio 왜냐하면 하나님이 당신의 사역을 일으키고 por 계십니다. todo el mundo. 전 세계에서 일을 하고 계십니다. Quiero también agradecer 또 제가 감사하고 싶은 것은 por la invitación que nos hacen para estar aquí. 제가 이 자리에 있을도록 초대해 주셔서 감사하고 Estoy por primera vez aquí en Corea, un país muy hermoso, 제가 한국이라는 이 아름다운 나라에 처음으로 오게 되었습니다. Una gente muy amable 여러분은 정말 친절하시고 y muy atenta. 또 이 손님들 굉장히 접대를 잘하십니다. Mi deseo es que Dios les bendiga. 제가 바라는 것은 Dios bendiga al pastor Ock Soo Park 하나님께서 박옥수 목사님을 y a 축복하시고 todo el equipo que nos ha atendido. 또 박옥수 목사님 함께 하시는 모든 분들을 축복해 주시기를 바랍니다. Que Dios les bendiga grandemente. 하나님의 축복이 여러분과 함께 하시기를 바랍니다. Gracias. 감사합니다. Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso. Pastores que han venido del exterior, las veces que los vemos, estamos felices. En esta hora vamos a cantar el himno al Señor. Son la juventud del coro Gracias, dos canciones. Es suficiente la gracia del Señor cuando puedo alabar. Sergei Spoisi nos va a dirigir. Es de el profesor conductor del Conservatorio San Petersburgo, Rusia. En la actualidad trabaja como profesor del Colegio Sesori. Vamos a darle un gran aplauso al conductor, al coro de la juventud. Muchas gracias. Vamos a darle un gran aplauso de nuevo. Es el coro Gracias de la Juventud. El coro Gracias los va guiando. Ahora viene a ser el único colegio en Corea que se dedica a la música y tienen una música brillante. Y como el Colegio Mundial Sesori, en muchos países va enseñando la música y va formando a siervos que aman el Evangelio. Es brillante el colegio. Ahora es la hora del cello. Iván Zaleski nos va a deleitar con el Setri. Él ha obtenido el premio en el concurso. Y en el concurso de Manhattan ha obtenido el premio especial. En el concurso de Tchaikovsky obtuvo el premio de mejor presentación. Dos presentaciones nos va a deleitar. Es el Lococo Variation de Tchaikovsky y ese amor inmenso de Dios. Vamos a darle un gran aplauso. Vamos a darle un gran aplauso. El chelista Iván Seletsky ha sido el escenario de él. A continuación es el himno del coro Gracias. El coro Gracias es el mejor coro del mundo y de esta manera va deleitando a muchos con himnos y canciones. Durante una semana en Jamsil nos han acompañado y realmente con un himno bello estamos glorificando a Dios. 3 canciones nos deleitará. Ven, alabemos al Señor, Señor precioso. Yoshidan Loye, Eunsu Park nos va a conducir esta noche. Vamos a darle un gran aplauso. merveilles de mon papa Yahvé. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je chanterai de cœur les merveilles de mon papa Yahvé. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Mon papa est fidèle, Il ne m'abandonnera jamais. Je ne puis rentrer. Quand Yahvé m'a libéré, mon papa est fidèle. Il ne m'abandonnera jamais. Je ne puis récupérer. Ah, Yahvé m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, quand Yahvé m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, ah, Yahvé m'a libéré. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahvé. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Mon papa est fidèle, il ne m'abandonnera jamais. Je ne peux récupérer. Oh Yahvé m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, quand Yahvé m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, oh Yahvé m'a libéré. Oh Yahvé m'a 여러분 안녕하세요. 그라시아스 합창단 바리톤 신지혁입니다. Soy el barítono Shin Ji-hyuk. La canción que le vamos a deleitar es la bendición de Evans. Mucha gente cree que tener salud, ganar dinero, el que le vaya bien a los hijos es la bendición. Pero Jesús dice que es algo distinto. Bienaventurados los pobres del espíritu, bienaventurados los que sufren, bienaventurados los perseguidos por la justicia, bienaventurados los que son perseguidos con palabras malas. Dice que ellos son bienaventurados y que el galardón celestial es grande. La bendición verdadera no está en esta tierra, está en el cielo. Yo tengo tanta carencia, pero Dios que me dio esta gran bendición, yo lo agradezco y yo alabo. Muchas gracias. Blessed are the poor in spirit. Blessed are they that mourn. the reward in heaven. Great is the reward. Rejoice and be exceeding glad, for great is the reward in heaven. Great is the reward. Rejoice and be exceeding glad, for great is the reward in heaven. Great is the reward. Rejoice and be exceeding glad, for great is the reward, for great is the reward, for great is the reward in heaven. Rejoice and be exceeding glad, rejoice and be exceeding glad, and glorify the Father in heaven. Vamos a darle un gran aplauso al coro. Gracias. Durante una semana en el estadio de Jamsil, con un himno tan bello, nos ha conmovido a nuestro corazón. En esta hora vamos a ver la palabra de Dios. Es el pastor expositor principal de este seminario. Durante los 60 años, la palabra de la Biblia, creyendo tal como es, ha caminado el camino de fe. En la actualidad, millones de pastores oyendo la palabra del pastor están siguiendo con fe viven una nueva vida. Esta noche la palabra que oiremos renovará nuestro corazón. Vamos a invitar con un gran aplauso al pastor Oxupar. Imaynalla kashankichis? K'achi k'achi nochesituy. K'acha coroa, somos mejor mundo manta. Segunda de Reyes, capítulo 7, lesoncha. Anchatapuni Eliseoqa. Kaykama leesunchis. Noqayku noqayku llevayku la vida de fe. Tukuy imapi mejor kayta munayku. A vecesqa noqa corazonninchis un poco humilde kananta. Bibliata leenchis, pero ajina ari mana el reyqa apoyakuqnin kay hinachu kanman. Cuando pensani chaypi haqay tiempopi haqay sitian Samariata mana yaykuyta atirqankuchu siriusqa. Israelitas wañunkuman karqa. Cautivasqas kankuman karqa. Tukuy imanku karqa, arroz karqa, pasaban huk killa, huk wata ajina. Kunanqa Samariapi wañusharqanku mikhuymanta. Profetaqa Eliseoqa nin imaman referikun continuamente mana nata sembrayta atiqchu kanku. Kunanqa paykunaqa chay dificultadpi kasharqanku. Mañana q'ayaqa una uj bolsapi arroz. Aqhaykuna pobrezapi wañusqanku. Eliseo rikhurimun hoy uyarichaj palabrata Diosmanta. 10.000 ahora. Kay jaqay personasqa wawayqa si le hago si ruwayman chayqa sopitata felizchá kanman ari. Si Dios ruwanman chayqa en fin y la noche Diosqa ruwarqa uj manifestacionta kay campamentopi siriospajpi noqayku leprosos eran choqarqanku chaykunata apamoj kanku arrozta alimentos apamoj kanku tukuy ciudad Samariamanta mana mikhuytapis atiqchu kanku paykuna. Jamuq jamuq kanku hasta chay llaqta Siriaman mikhuq runajqa yaraqhaywan kasharqanku paykunaqa runaqa wañur yaraqhaymanta wañurashaj kanku chay corazonninpi leprosojtaqa imarayku kaypi kashanchis noqanchis wañusunchis qharaqay ya hambremanta pitaq apamonqari mikhunanchejpajri sería ripunanchej waj ladoman karqa ama mikhun manapis mikhuna kachun rinku paykunaqa campamentoman siriospaj mana señores un ciclo ajinanin ni 1000 ciclos nispa nin kuyuriy nej apuyaj payman payllaman apoyakuji kay qhawankichá qan ari ñawisniykiwan chay taytuta leprososqa qhaparej kanku señores nispa algo tenemos que decirles nispa nin Runatay ancha feliz kasharqanku. Haku ejército sirioman nispa. Imata sonseras parlashanki? Runa Siriamantaqa risunchis chayqa hap'iwasunchis chay runasqa. Chay hinamanta palabra Diosmanta riqsinanchis tiyan. Noqanchis graciata allananchis tiyan. Pakaykukusqanku siriosqa ajinallatataq kikillantataq nin ari. Waw, ajinata. Un ciclo. Pakaykuni noqa arroztaqa como 5 bolsasta nin. Uj bolsa apasaj y chayta wayk'usunchis. Sabios actuankumanchu kikillantataq? Diosqa chay consolawanchis, fuerza qowanchis. Siervo rey nin, mana nin. Como imaynata chayta ruwawaqchaqri nin. Noqayku yaraqayman kasayku. Q'ayantin yaraqaymantacha kasayman ari. Paykunaqa uyarisqanku palabranta Diosta Diosmanta. Risqanku Samariaman. Había mucho mucho alimento nin. Yaykusqanku ciudadman chaypi kasharqa príncipe nin. Tukuy wañuchisqanku chay príncipeta sarurparisqanku. Qhawanchis Bibliata. Uj palabrata niyta munaykichis. En el año que nací noqayku libre kayku por Japón. Japón nin, Corea nin. Fue saqaychis chay guerrata nin. Mapipis hatunchu. Usted tiene nariz grande. Chaymanta se enojó hayariku. Armasta rantirqanku, tukuy imasta rantirqanku. Chaymanta estaban yo noqa huch'isitu karqani chay tiempoqa. Hamurqa japoneses tukuy ima apamurqanku cuchara, cubiertos, chaywan mikhuq kayku. Porcel cucharaspis porcelanamanta chaywan mikhuq kayku. Chaymanta japonesesqa may ancha phiñasqas kasharqanku. Gobiernonpis waqachimurqa gobierno Japonmantaqa deshaceychis destruyiychej Estados Unidosta nispa. Chaymanta japoneses gananku Coreataqa. Para qan destruyinki Estados Unidostaqa nispa. Terminankiña tukuchankiña estudiaytaqa Harvardpiqa noqa noqanchis atakasun chayqa Estados Unidostaqa vamos a fracasar nispa nin. Ima nishanki? Atakanki qan kay ordenasayki. Yamamotoqa aparqa el portaavión Japonmanta nin. Habían karqa avionesqa Estados Unidosmanta aparqanku cargasta de los portaaviones de Yamamoto nin. Esos aviones rirqanku hasta Harvard puni chaypi bombardearqanku. Karqa uj sirena graveta puni sonarqa. Ese chay avionesqa noqanchispata. Karqa esta kay avionqa mana ancha chay tiempomantaqa portaavionesqa B-29 nin uj karqa otro iba uj riq Hiroshimaman llegar chayarqa avión de combate chamusqa de los portaaviones. Imaynataq el estado de Tokio ri? ¿Cuánto es? Imaynataq chay avión rirqa Tokioman? 7 nin. Cuando uj urman uj bomba atómicaqa chayrayku uj lugar alto kanan tiyan cuando hay phuyu mana ruwayta atisunmanchu. Hamuychis ataqueman nin ajinata nin. Mayna askhachu kan phuyuqa nin. 60% ajina nin de los portaaviones nin. Hiroshima adelanteta rini. Hiroshima adelanteta nin. 30% tan. Chaymanta wajanku de los portaaviones ta. Chay aviones vengan hamuychis nin. El avión de Nagasaki nin. Odio los portaaviones. Ese chay día en Hiroshimaqa karqa Tokiopi kanman karqa q'al desastre kanman karqa. Nagasaki kutimurqa por portaavionesman. Había bajado uraykurqa chay nivelnin ni. Chay alturapi kasharqanku. Chaymanta chuqananku karqa chay bomba atomicata. Chay personaqa ruwarqa chay runaqa chay Hiroshimaqa chay patamanta chuqamunan karqa uj bomba atomicawan mana tukukunmanchu karqa guerraqa. Chay chuqanku chay bomba atomicata calculaytawan wayrata explotan chay bomba atomicaqa chay Hiroshimapi. Tukuy kasharqanku avionpi tapakunku ñawisninkutaqa chay de repente uj wajan Hiroshimaman inundacionchu Hiroshimapi nin. Aqhay avionqa urman Hiroshimapi paykunaqa con la película tomanku fotosta nin. Chay paykuna urqhunku fotosta hinata urmaykushaqtin chay bomba atomicaqa. Imata urmaykushanri ajina qhawashanku runasqa qhawaytawan casi tukuypis casi desmayarpanku. Uray uyarisqanku Hiroshimapi urmaykun chay bomba atomicaqa ajinata tukuypis pakaykukunki bosquepi nin. El rey de Japón nin canal man rin micrófonopi parlan Imperio japonés nunca se rinde nispa nin. Payqa kharkatisharqa Tokiopi tukuypis escapakusharqanku chay bombamantaqa. Japonqa fracasarqa tukuy imapis. Noqa después de un año que nacerqani librakurqanchis Japonmantaqa. Señores, ese chay diaqa Japonman rirqa sumaqta chay diasqa mana pipis yacharqachu urmarqa chay bomba atomicaqa chay Hiroshimapi ashkha wasispis urmarasqanku karqa t'iwlla montón t'iwlla karqa chayqa. Nosotros hemos sido librakurqanchis chay Japonmanta. Chay tiempoqa karqayku huch'isitos y karqa uj takirqayku uj himnota. Chay mundomi cuando noqayku riqsimurqayku mundota Ari kay mundopiqa Diosqa Dios yachan runaqa yachan Dios existisqanta. Kay hina maneramanta chay sufrimientopi corazoninchis rin mask'aspa Diosta. Chay runa tiyakun sumaqta mana riqsinkuchu Diostaqa. Quieren paykuna confianku payllapi mana Diospichu. Qhawaytawan Bibliata Dios parlan chaypi. Ajinata nin Diosqa. Ajinata nin. Kunanqa eso significa nin kanqacha ashkha mikhunapaqqa. Nosotros noqa pensani wawasniy wañunqa yaraqhaymanta tukuypis wañusunchis yaraqhaymanta hina, pero mana hinatachu nin. Si Dios existen, entonces ma wañusunchaqchu yaraqhaymantaqa nin. Kunan pay mikhun. Paykuna creeyta munarqanku. Venden tukuyta waqta rantisunchis. Tukuy ima creenku paykunaqa wayk'uq kanku ajinata. Eliseo nirqa mana chayta mikhuy munan atinkichu. Segunda Reyes llaqta masis wañurasarqanku. Dios wajamuwasuncha ajinata suyasarqanku. Uyarichis palabra de Jehová nin. Ajinata nin Bibliaqa. Gracias, ajinata nin. Ruwaychis arrozta, mikhusunchis ashkha arrozta. Ancha agradecerqaniku. Dios tukuy imata ruwanman. Rey imanintaq? Yaraqhay pasanchis ari. Usashanku de manera negativa nin, mana sumaqtachu utilizankichis nin. Qankuna yachankichu ima ima sutiqa? Pastor Oxopar sutiqa. Nacerqani chayqa Japonpi. El año 45 ta naceni. Había un 25 de junio, guerra karqa. Grave karqa chay guerraqa. Chay ratupi mask'arqayku refugiotaqa. Uj día los soldados de Corea jamurqanku mamá empujó taqarpaspa soldadostaqa chaymanta dispararqa soldadoqa. Tukuy imata mikhuykukapunku paykunaqa y uj uchkita quriwanku nuqamanqa. Ancha agradecesqa sientikuyku chay ratitoqa. Kunan ima ruwasunri? Uj reglawan kasharqayku chaypiqa. Imayna wañuchinqa chayta paytari? Tukuyta wañurachinku chaykunaqa, hasta tiosnintapis wañurachinku. Tukuypis paykunataqa munakunku ari. Noqayku chay hina dificultad tiyakuyku. Huch'uysitu karqayku chay tiempoqa. Tiyakusunchá kay tiempoqa ari yaraqhaymanta ajina nej kayku. Diosqa tukuypis ajinata chay wataqa tiyakurqayku. Noqanchis ajinata tiyakuyku noqaykuqa. Cuando rikch'ariykuqa runasqa wañusqanku qhasaykusqanku runaqa. Yo noqa pasani ashkha yaraqhayta pasani. Runa wañun ari. En ese lugar kan runaqa wañun hambremanta qhasaykunku noqaykupis casi. Sí, noqaykupis ajinata. Noqayku noqayku cuando cuentayku niñosman kaykunataqa ajina pasayku noqaykuqa ajina. Ah, nispa sorprendekunku niñosqa uyarispa chay palabrataqa. Chay tukullan chay personallastaj kankullataq. Tukuypis mikhuyta munasqanku. Chay corazón ancha altaneroqa ari nispa ajina. Ahora kunan tiyarqanku ancha kapurqa tukuy imanpis. Diosqa kunan corazonnin humildewan kunan kanqa tukuy imapis kanqa ari. Chay ejército siriaqa yachanku paykunaqa. Hap'iwayta munanchis chaykunaqa, chay soldadosqa. Chay runasqa qhawasqanku, chay soldados qhawasqanku con la palabra negativa ni. Ellos paykuna kan corazonnin ancha aqharisqa kanku ni. Chayraykus parlanku ajinata ni. Qankuna mikhunkichis sumaqta, ancha orgullosos kankichis. Ruwankichis cosasta maneraykichisman conforme qankunaman ruwankichis. Bibliaqa cuentawanchis noqa kani pastor. Verdaderamente anchatapuni leer Bibliataqa. Juch'isitumanta leeni. Qay qaynapis cuentaykichis chaytaqa. Mamay wañupurqa, hermano rirqa cuartelman. No, imatachus mikhusunchis kunanqari, manaña kaypi mamayqari. Pasayku ashkha yaraqhayta, ma mikhuqchu kayku imatapis. Ajina puñukapullaq kayku ma mikhuspa. Hermanay waqaq puñuq puñupuqtiyku. Guerra grave karqa. Rusiapis atacallantaq. Imaraykus ruwankuri guerrataqa? Riq kayku colegioman primariawan. Mana karqachu ni mamaypis ni tataypis karqachu. Chaypi tenía sentíamos mucho frío porque no mana ropaykupis karqachu. Kunan tiyakuyku sumaqta. Ancha agradesqapuni kashayku ajina Diosmanqa con sumaq tiyashayku. A veces kan países ashkha qolqewan. Aunque huk paisesqa tienen qolqenpis mana, pero tiyankuchu noqayku hinaqa. Noqayku tiyakuyku en gran manerapi. Tenemos un corazón ancha arrogante nin. Noqayku Diosta mask'ananchis tiyan. Corazonninchis ancha altanero nin, orgullosos. Los Siriamanta tariyta munaskanku mikhuytaqa. Pakakushankucha algún ladopiqa chay sirianosqa pescawayta munanchis noqanchistaqa. Coreapiqa ashkha runas Coreapiqa tiyakunku negativamenteqa mana creenkuchu Diospiqa. Mama wañurqa tiyarqayku ancha pobres napiqa Coreapiqa. Noqayku tinkukurqayku chay compañeroswan. Ama nichu chaytaqa. Pagaykunkumanchu cerdotaqa ch'illakunku. Qoriwanku chiquitata. Pero caballeros noqayku riq kayku huk refugiosman runato chaypi tarikuyku. Aqhay huk ladopiqa chayman chayarqa huk bombaqa. Mana qhapariy atiqchu kayku porque soy yo nispaqa. Explot chaypi llik'irpakurqa chay bombaqa ashkha polvo kajqa. Si uj uchitatawan choqamunkuman karqa wañuykuman karqa noqaykuqa. Tatay much'awarqa. Tatay sumaq refugiota mask'asqa. Casi wañuyku chaypiqa, pero Dios cuidawasqayku chay tiempoqa. Aunque leenchaqpas Bibliataqa ama riqsinchaqchu Diostaqa. Leenchis chaypi tarisunman nataqa corazonninta Diospataqa. Sapa kuti leespa tarisunchis Diostaqa. Noqa leej kani novelastaqa chaypi divertido kaqtin chayta wataqmanta leej kani. Ajinata leenaykichis tiyan Bibliatapis uj qankunaqa. Palabra Diosmantaqa. Dios Jesús wañurqa noqarayku. Pichawarqa pecadosnitaqa. Pay reciben castiguytaqa. Pecadoy t'aqsasqa karqa. Noqa creerqani chaypi Jesús wañun noqarayku nispa. Jesús wañun pecadoynirayku. Jesús mana concordianchu, a veces están equivocados nin. Qankuna mana imatapis ruwankichikchu, Jesús ruwan tukuy imatapis. Noqanchis leenchis Bibliata, pero mana riqsinchaqchu sumaqta palabrataqa. Chayraykus ninkichis pecador kani ajinata. Bibliaqa ajina nin. Nosotros justificado kanchis por la gracia de Dios nin, por la gracia de Jesucristo nispa nin. Nosotros somos justificados ajina nin Jesús. Jesús niwanchis, Dios niwanchis que somos justos. No hay pecado, mana kanchu pecado noqanchispiqa. Jesús reciben castigo, pecadonchis castigachikun. Yacharqankichaschu chaytaqa? Pecados niki perdonados ari. Cuando leenchis chayli Bibliataqa yaykunchis Bibliaman chayqa. Cuando Romanos nishan noqanchis por su gracia somos justificados nin, por Cristo Jesús nin. Imanita munanchik? Dios me dice que soy justo nin, ajinata nin. Ajina kanchis, amén nin. Dios niwanchis chayqa justo kankichis, justo kanchis. Ay, sí, pay ñawpaqta imayna niq kankichis, Ay, perdone este pecador, ajina nej kankichis. Chaymantaqa pecados ninchisrayku Jesús wañun. Kunanqa kapuwanchis corazonnin, kikin corazonnin Jesuslla patata. Aqhay. Mana entiendeymanchu karqa Bibliataqa, mana parlaymanchu karqa kay kunan palabra de Diostaqa. Kaypi tukuypis riqsiwanku, tukuy paisespi riqsiwanku. Mi pecadoyqa mayllasqa kunanqa. Mana nuqa imatapis ruwanichu. Diosqa nin mana yuyakunichu pecadoykimantaqa nin. Perdonaykiña tukuy imatapis nin. Pecadoyki perdonasqa nin. Pecadosniyki perdonasqa nin. Pecadosniyki perdonados. Kunan diaqa tukuy runaspis Jesús perdonawanchikña, pero runaqa sapa kuti nishallampuni. Perdonaway Señor, perdonaway Señor, ajinata ajinatiyankichis. ¿Entiendenkichaschu? Kan pensamientos niykichis qankunapi, pero qankuna creenaykichis tiyan Diospi. Ajina Diosqa nin justos kanchis, ajina justos kanchis. Chayta creenanchis tiyan. Esto. Nosotros kashanchis justificasqa sutinpi, Jesuspi. Justos kanchis. Oxopar kanki qan pecador. Pero chaymanta nini nuqapis justo kani. Ah, este oxopar nuqa riqsini ari. Cierto. Pitaq pecador aqhari makiykita. Imaraykua Jesús wañun pecados ninchikrayku. Si crees, entonces creenki napi Dios, Jesuspi creenki. Si ninki chayqa pecador kani nispaqa, entonces ma creenkichu Diospiqa. Mana favorninpichu Diospi kashanki, sino contra Diospi kashanki. Creykich, creenaykichis tiyan palabra de Diosta. Amén. El año 1962, ajina 60 años ña. Chay diaqa leesarqani Bibliataqa. Chay día entienderqani que Jesusqa wañusqa pecados ninrayku. El chay coro iglesiamantaqa practicaq kayku chaywan takinaykupaq domingosta. El chay perdón de pecadosta takiq kayku. Chay ratumantaqa chay pastorqa niq pecador kani nuqaqa niq. Y pay imarayku nin mana pecadoyuq kani nispa, y chay pastortaq pecadoyuq karqa. Pastor Oxopar no mana participanqachu porque na pay cometen pecadota nispa mana castigasqa kanqa ni. Chay wawanpis niyta nirqa munarqa niyta, pero noqa paytapis niyta munarqani, noqa chayman ch'iñakullani. Yo noqa riqsini Oxopartaqa, tukuypis cometenchis pecadotaqa. Pero chaymanta nini noqaqa Jesús wañun noqarayku, pecadoyrayku wañun. Noqa iglesiaykupi karqa uj runa Shin sutin karqa. Pay parlarqa inglesta, pero mana pipis chay lugarpi riqsinkuchu inglestaqa. Uj karqa uj misioneroqa ese joven dijo, noqa traducisaq palabra de Diostaqa nispa, chaymanta traducirqa pay. Ashkha hermanos hamurqanku Coreamanqa. Y chaymantaqa tukuypis recibinku Jesustaqa, creenku. Chay paykunawan discutinku, tukuyninku discutinku chaypi. El señor Shin que chay ratoqa noqa ya recibirqaniña el perdón de pecadostaqa. Chayman yaykuni seminariomanqa, chaymanta ripuni cuartelman. Chaypiqa estoy ancha agradezca Dioswanqa. Tukuy iglesiasqa ninku pecadores kanchis nispa. Significan cuando más creen que chu kan pecadoyki insultashanki cha Dios Jesusta cha insultashanki. Pecadoyrayku Jesús wañun, pay pagan pecadoytaqa. Kunan diaqa muchas ashkha runaqa ninku noqayku pecadores kayku nispaqa. Biblia imanita cuanto todos pecaron están constituidos de la gloria de Dios ajinanin, ¿eh? Noqanchis cometenchis pecadotaqa, pero Jesús ha sido crucificado, ¿eh? Pero noqanchis justo kanchis, ¿eh? Justo kanchis. Jesús wañun noqanchisrayku cruzpi, ¿eh? Tukuy runapis nin kunan noqa ni ujpis kanchu justo ni ujllapis kanchu nin. Ajina nin manachu. El Espíritu Santo hamun corazonninmanqa. Mana entienderqanichu ñawpaqtaqa imatataq niyta munan kay palabrari ajinata. Noqa rini tukuy ladoman, tukuy paisesman rini, a nivel mundial purini. Haqay Coreapiqa mana yachankuchu. Secta ari ajina ninku mana creenkuchu. chay recibinku chayri el perdón de pecados ta, entonces sectachu kanku nin. Jesús ruwan chaytaqa. Cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios. Ajinanin, ¿eh? Dios niwanchis justo kanchis. Jesús wañun na cruzpi. En ese momento chayamun corazonniyman Jesús chayman palabrawan yaykun. Q'aya qayna kaspa hinan kunanqa. Mundo enteropi predicanchis kay palabrantaqa Diospataqa. Tukuy ninku trabajasunchis tukuy tukuyninchis. Imapapas wajamuwanku nuqata. De otro lugar hamullankutaq kay ladoman pastores ajina hamunku. Comunionman hamunku. Hay ese estadio. Q'aya paqari tukukapunqa kayqa y ancha agradesqa kashkani. El rey también igualito kikin palabra Diospata chayta creenanchis tiyan. Chay Señor Jesusqa noqa chay castiguta merecikurqani, pero Jesús q'ipikun. Dios es santo, ¿eh? Cordero es chay Jesús ¿eh? Después de ese tiempo manaña ninichu noqa kani pecador nispaqa. Pecado irayku wañun Jesusqa crucificasqa ima kan. Y siendo justificados por su gracia mediante la redención en Cristo Jesús. Ajina nin chay palabraqa, ¿eh? Tukuypis creesunchis kay palabrapiqa. Tukuy Dios yanapasunqacha kay campañapiqa enfocakunchis chayllapi. Resumisunchis kaytaqa y chaypi tukusunchis. Ama parlaychischu simiykillapi, corazonniykimanta pacha parlaycha. Qankunapis creeychis para kay palabrapiqa. Kay palabrata apay tukuy ladoman apay. Kay palabraqa distribukikun tukuy paisespi. Tukuypis creenanchis tiyan kaypiqa. Noqanchis ninanchis tiyan justos. Tukuy pecadosqa cometinchis chayqa tukuypis mayllasqaña nin yawarnin Jesuswan cruzpi mayllawanchis. Tukuymanpis anunciananchis tiyan palabrata, kay palabra tatanchispata. Kaypi kunan orasunchis. Padre Santo, kay pecadonchirayku malditos deberíamos a la destrucción eterna rinanchis karqa. Qankuna qan Jesús mayllan tukuy pecados ninchis. Te alabamos, Señor Jesús nin. Y le alabamos, Señor. Satanás engañara kay tiempoqa. Muchas runasta. Muchas runas sufren ashkhata. Permitan así, Señor. Muchas gracias, Señor. Él nos ha guiado.